Bishal no riphirgwi mani. Are nini kok rok ano pai se saya, nwng bo birok hinwi se saya. Sakha bangkha aswk bujiya tang hwnba. Nwng thai phan saya saya khe bo kaham hinwi kai phaio khe rag wngwi abono riphirgwi mani. O asole da khobor thangsa. O batin no de. Biyango. Mo. Tam mo abo musuk kwrwi para rok le khwnai kota. Asai phemen tinin khwnao. Tam biyango abo. Mo. Tam sama kwlai kha. Bai phano tiri khwnaya kho. Bejak ni su. Nuklai chwng se kok sung bujilaiya. Dotai sala. Mo. Tamo kwlai khe. Ihi mane nu da. O monu da. O ma tam bai thangkha gari bai de. Hingkha? Po. Train bai de? O. Iko borno bai je nangmani kok sana hinwi phuru khe bole logi maya. Acha, abo le kubui ta tamo. Nwng ba khe achai phuru ni simi ya hwnla sa bobi. Bui bai khaijak chwng hwn khna bwla sa. Thali akhir cha khe hamnai hwn sa, sa hwnla sa agi. Tao thali akhir ma naituk lai ang. Ako than mai khuri di. Mai che phapha mas ma naituk ang. Tao boro mana ni le abo. O thalik rok nini chinta nang tong ta. Tini bo Khumulwng elkar pura paikha. Naitukmani 10ta para naitukha. Kwrwi. Abo bo 20 bosoro se pasta buphang se thalik ongkha po. Tabo bosor narwkmaya khe tai 20 bosor pore se ma wano. Chwng bwrwi chukbura wng thang baiya no. Abono manai tongkha tamo khwna khe Jompui Takarjala digi naina hinwi tongmani. Tamo twi hai kobor kobor kok sai to, tamo thang tongno sa. Nwng bai sa kini malai thai malai kha, buya kini chwngno malai thai khe tagwi rw hoda. Abo thang, thang ya. No ang se hamrwnai ble, angni bagwi chesta khai tong ble. Ang khwna naituk yen thalik. Nono bai khe hamrwi maya nai nang. Nono hamrwna bagwi o thalik no naituk naituk thwina nangkha thupha thwina. Tongthok di khe ang Jompui di thalik nai phai gina. Obo da kumu himani bai. Musuk jora sa. Omo jora no. Asuk jora no. Tamo bab twi samung rok jana tamo. Ma samung khe kwbang se. Tamo bab twi ba. O bai ni bagwi no agi borok o thalik apple rutuk lai o khe ba. Khusmang kha ta. Khusmang kha? Kubui da? O mang miya leng sukap le. Miya 10ta para pai khe khung le re kha. Pai kha ang miya naituk mani. Ang bo bong bagwi no hai biji biji ta. Saka saka sam nogo ba sam nogo. Pathor nogo. O bo no bang sini ble. Abo bo oi tana hwnwi tong kha. Tani sa se. Hamjago hwnwi. Hamya phu a thalik tong kha khe ta. O. Tana hwnwi tong kha. Tan da khino khe mas ma thangna khe nung de. Nung kok man sini ta wana sidi. Nung arang se kok man sini ni dori. Ni ni ko. Taule bukhala. O thalik rok chaya borok ke tep chaya wngo. Apha rok thai rok nugui ba. Mora no tani chim ma chao. Nwng tana nai tong phano ta tan kha jani dori hindi ang khe thaisa ma khe nungo. O, oro tang tong kha babu, mwchang mwchang thalik apha rok bo ang nukhung rogo. Mora no tani ma sip sinai. Tamo oro mwchang mwchang tong kha bo. Bathak re, bathak re. Bathak re. O ma tam tana nai tong se nang bithi chule. Tamo kha bo? Bithi silom bithi. Bithi? Tam bithi cha bo bo? Boran bu an bri bo biya diba. Achai rok sajago. Twi thalik apher ong hokang, so apher no char kha hamnai hinwi. Abo 20 bosor se pasta buphang se om hai khe thaio. Ne tai 20 bosor se ma naisingnai. Ha bagwi se. Hai se. Hwnkhe abono o thailik dam ri sino tangnai 150 swk ri no. Hi, abo wngglak. Omo tani sima sino abo thakya khe chaya po bo borok thwi po. Tamo kokborok no hwno. Ang paina abono tangnai 150 swk ri sin ta. Nwng paina hwnkhe bo. Ridi ta 10 lakh swk. Tamo kok saka bo? Un thailik tangni dam rok khai 10 lakh rong haida. Eh, kang tani sip sina bo. Tongho de, tamo hai re. Tamoni ma bo se hotat hotat 10 lakh rok abo. Kisa thailik no bo naisigi dam sadda. Na kher di 10 lakh. Nwng ta. Tani sip sika. Tai bujiya nwng, nwng san tai saya khaini kha. Mukhre mukhre sala di. Abo no bujiya ang tongna la 10 lakh rok sana. Da no thailik tangni dam kun 10 lakh rong haida. Abo ta. Ola ang thwija khe, bon tanya khe. Ang si tan talang ning tam thwina to. Rwdi ako, 10 lakh. Wngkha last nini kok buya, kok buya. 50 hajar isini. 50 hajar rok le wngglak ta. Ba nwng buji ta. Nini ro khwnao se phaimani. Ang bwswk naithok kosto wngkha saimano abo. Wngglak, wngglak, wngglak. Uff. 50 hajar se nungya? Wngya, wngya. Tam khaini se thailik tangni dam rok le 50 hajar rok. Poncho hwnwi khe 10 lakh maya ta. Wngya, wngya, sobai wngya. Ako bwswk nai nwng le aswk do, aswk dam sale. Dam sai se ta. Nwng buya, ang buya re sidi. Bekor ridi, 5 lakh re sidi. 5 lakh ta buro hota chamani nai le. Ha, kepha kom wngla. Wngla, wngla. Nwng buya, ang buya bo. Buro manai ta 5 lakh ekdom direct. Nakhar di. Hwnkhe ang test tan kha. Direct. Tongo de. Tani khe tani ani wak no chari di man chao. Wak no chari ma se ang twlangan hino. Do 5 lakh, 5 lakh. Rwphai sini. Kubui nang nale? Kubui ni khe nang ekta kok mana nai. Sadi. Ta se tini hojigiri. Hao. Horo kisa nwng kosto khai koik din ma mwrwknai. Ang rang bebostha khaiwi na phaiya nang. Do, do, do. Bujha? Tamo, kisa kosto khai mwrwk sidi. Ang abo thaligun kwbagwi thubo no. Phiya chakro thanga chwng. Tai koik din tongwi rang sai na phaiya nang. Do, do, ko. Thaka. Tamo nala, thaligun kwbagwi sin thusinai tini le. Hey, ni apa de? Ni tamo tamo. Ang thalik la. Ni thalik bo bohang wangnai ta, bro, ano sai jokha. Ga thalik beng kamai thanga sa. Thalik kwma kha. Ta hako. Hai, ang le hamjak tongman bwrwi kok mansini khnai. Ai khe bo bikhin thija jak sinai ta. Chalak nang thalik tang khok to pai hano. Tang nung matha kharap nang kha. Phunga chiri chiri borok buini khok to hai sai to. Nang bahan ro ba paina hinche wasino 5 lakh ke wasino paina sai pai khala sa. Ang se rang kaya wanai tong nale bahai ke kari nin hino. Borok nang ano ba dusui tong hai ke. Tam tiri sikok nokor bo ding thana. Nono le ang to hai sama khne de ba. Chalak an kari hori ta na thalik. Naituk nai de ka ma khe nung tlang di. Tong bo ni nono. Beng beng kok sai tong bo. Na ro da bere tong khano. Ang se an bwrwi le tabuk kok mansu sunai ni hamjak tong tam khok tong nane. Ba nang kan hor khanda. Ano kwrwi khe ba. Nang ang bai tam phal tong sa de. Tang da bai tan sina se. Beng kobor kobor kok sai tong. Swng nai de ko ani thali khok to hema kana kha agin chari se ang kok mani tong hamla sa. Kok man swng nai la. Nang an thali no koi din hui tong mani kuna besi besi ro. Ek din nang kok ma man rong beli bono. Ang ni thali to ekang bon ba kobor char na sa. Nang aphuru ang bai manjak di. Thai mana nang. Kobor hai. Nang an thali no koi din hui tong mani. Oh, ini kapal hamli ang su. Ase thali rutu sing rutu maya ni mama se. Bengje kwmai thang kha, tau sikok bano jak tong. Kwpal hana hamsuk liyan. Kok mayan se ja sini ta. Ano kwpal le hamsuk liyan. Ma kaje hini ma kaje bo bwrwi bo bisi mansuk. Abo bino hamrw hwnwi thalik naitugwi thalik bo mangkha. O thalik sinse ta khe kwmai thangsu. O khongnai rok se samkha phatsa bo pa. Ang le ani jibono ani bwrwini khorang khna glak kha. Hai kheno thwisinai. Kwpal nani no bisi le chen chasuk liya na. Ba, je kosto kha thalik tugwi kaimani. Ang bo bisina kaisa thwi chai tongma ba khorang khna nini sukha di. Phone sai tong se. Hello. Sabo kha ba? Hai. Thalik nong ro? Uma. Tang khe nong ro sok tong kise. O ma, aboni malik ano phai thang kete. Boro anso khogong se das tija. Ha? Hwnkhe nok rang tang manai? Bwswk rwna nangna bo? 5 lakh? Ang tabuk borok mani se 5 lakh rw. Aswk le manglak ta. Taisa kom rw wngla. Hwnkhe khwna di, nong lai hanchi sikong mal bwla. 50,000 siri sino ri sidi. 50,000 wng khwna le. Do thik ase kang tabuk phai tongo. Tongsok di. Nor boro tongna bwla ang kinaro tongna. Do ang phai tong. No bwrwi no su saliya. Bono subscribe mar sini subscribe. Thangma chao. Nor da. Ha? Busa thali. Ori ri nor onja khakto kena. Nor onja khakto kena. Tam non nung mai nung mai se. Ha? Oh. Ori ko thali. Ori thali rwgana ba. Ori ori. Ei. Tam hai sinma sinma hai mamung sa chwrai rw. Onyon de jan to hai kya. To sari ni giran. Ko mamung thai kya ni banta thalik. Tini le kok mansini nang. Tini le hokmai asa nini kok khwnai nai. Sanya gari he. Tale kok mansinai. Khwnai nai ni muchung sukani khorang. Do kok da makha sanya gidi khe chakha ba an bung sala. Li, li, li. Tamo ni thalik da mamkha. Inda nangkha. Do ni bung sala sa. Pi, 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 pi. Thalik bo tamo moklai se tamo. Kisa batha gra chaman do kisa gela gra thung bohongni. Tamo ni da thokor hokha no bwrano. Wngkha na le khe tabuk do ni pen ring la sa. Dara. Dara ye pes hinde. Hati tam ning sa. O kobal nung kok siman thaka. Uff. Tabuk se bwkhan santi ni se nung kok manai. Non kok ma rwnan bagwi. Masa kosto ma khaikha ang. Tala ang aram nangjak suka. Tini no hopong ang tai thuliya. Se ni khorang mamung se khwnai tong sinai. Ang ta kok sama kha hwnkhe o thalik malik khe tamo sa bini upai rok. Pa thiri nai nai le ta. Nang saya de bo hain che gosi phaijak. A jaga 5 lakh rwna hwnai. Nwng bai khe kom san ba? Are nwng uansuknai la o thalik chikon tete rokno bo khe bai khe 5 lakh rok rwna hwno ang khe khairok diba? Haino 50,000 khe gosina ta ang bo, taise bihikno bo ang no thepe rwnai bo bibai. Aboni khairogwi buji suji ri kha ta aswk no. Kunu wngya aswk rok bai, tamo ang ba aswk borok hamya da? Hamya ye. Hinkhe khe. Pura ATM ni jik jik kari tu hai dero pura 500 note mang de pura ang sai mano sure khe no. Nainila motom suwi. Wngkha wngkha. Ba SBI bahai se bwlwi hanse bahai mang tong su. Wow. Ano bo hajar kaisa tai bisi mar nai. Tamni? Ang le ko thalik rok hai bali tu o mar ba. Ang le nono sai bo rwkha. Kobor da khane. Ang tani rima kha jaga tani ang su tani twi hinele. Nwng twi maya phuru khe? Do ang twi maya wngwi non twi rwkha. Pelen khe samni hwno khoknani. To nini no. Hinga khe? Tobo ano hajar kaisa bisi. Oi, nwng teisa kom sina di. Koyar bele kok saka. A khulum nai gedi. O ma! Nwng rang bo kwkrang khaise. Borok kwkrang sai tong, jesa jaiphal bolai kobor. O ma. Aswk bwrwini para ang o rang bai, tok bahan, tok desi, tok pura pai telangna hwnwi uansuk tongma dwla. Omo somtwi o imang pura haino bulung thangma le. Ang bo bicycle paina hwn tongmani o rang bai. Bicycle sukul ta sadi nwng beb kup chwrai. Ang bokhorok kharap wng tongkha. Ang tam khaina kaham oi chadi. Kosto khaina. Chadi, chadi. Chade. Aswk kosto khaio. He?